Аҟәатәи амҩаду аҿы игылоу аҩнқәа рахьтә ари иаразнак улаԥш иҵашәом, иуҳәартә иҟам аӡә дынхоит ҳәа. Аха ари ахыбра Ҭамаз Агәмааи хҩык иԥацәеи иҩноуп. Акыр шықәса раахыс иара ихала урҭ рааӡара даҿуп. 13, 14 шықәса зхыҵуа Гочи Хвичи Иналеи ҳара ҳаннеи аҩны иҟамызт. Аиҵбацәа ҩыџьа аҵара рҵоит Аҟәатәи алицеи-интернат аҿы. Аиҳабы даниз аахыс игәы бзиам. Аамҭак азы ацхыраагӡатә школ ахь дныҟәон, аха аҵара илымшеит, иҳәоит аб. Убри азы аусура данцо ихала аҩны дынижьыр акәхоит. Хәышықәса иҟасҵоз ибон, сывагылон, убри иидырқәа хәыҷала, хәыҷ-хәыҷы, ус уиаҟара изҳәаӡомызт, сцәажәаӡом, аха еиликаауан, иҟаиҵон. Ус маҷ-маҷ, маҷ-маҷ иаиҵагәышьон. Афатә ираха, чаик, егьи ани ари шьамҭан, ус хәыҷ-хәыҷы иаиҵагәышьон, иааҳҵари. Ҭамаз ихаҭа иакәзар, даниа аахыс гәабзиарала дуашәшәыроуп, аха аԥара имырҳар ԥсыхәа имам. Абар уажәшьҭа 20 шықәса иреиҳаны амилициа рҟны напыла аиқәԥаразы инструкторс дыҟоуп, иуалафахәы рацәак идумзаргьы, аинвалидразы ирырҭо аԥара аасҭа еиҳауп. Ҭамаз игәы шыбзиамгьы, аибашьра ианалага аԥсадгьыл ахьчаразы дгылеит. Аиааира амшныҳәа аназгәарҭо иара ишәиҵоит ар рымаҭәа, ианашьоуп агәымшәаразы амедал. Ари аҭаацәара шамахамзар ацхыраара аӡәгьы ириҭом, рыҩны иҩнам аҩнымаҭәа, абзазаратә техника, иара убас ухы иаурхәаша егьырҭ амаҭәарқәагьы. Еихагылак змоу аҩны ԥшьҩык ауаа рзы зынӡа иҭшәоуп, ахәыҷқәа ахьышьҭало, ахыбра иаҿаку ауада хәыҷ аҟноуп. Аб иакәзар, зны-зынла акрыфарҭаҿы диоит. Ижәбо адиван, абри, абра икоротко, аус ахьызуа убра асолдаҭцәа часть аҿы убра исырҭан акомандир анцәа ԥхьаӡа ус, убри иаҳаҭыр ала вниманиеқәак ааиҵан, убри ала ахәыҷқәа абна ишьаӡаны абра абас иҳамоу абри ауп ижәбо. Ари аҭаацәара рыӡбахә аилахәыра Аҟәафон аҿы ираҳаит агәыҳалалратә еиҿкаарак иараз абзоурала. Иҟарҵаз ацхыраарала ҭыԥ-ҭыԥла аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган, аха уи мацара азхом рҭагылазаашьа аиӷьтәразы. Ааигәаӡа Аԥсны иқәынхо ауаажәлари иара убас иаҳҭааз асасцәеи еицызгәаҳҭеит ҳныҳәақәа зегьы рныҳәа, ҳиааира ду амш. Ҳара зегьы ҳгәы рыладуун, егьрыладууп абри амш лаша ҳзаазгаз ҳфырхацәа. Аха рыцҳарас иҟалаз убри ауп, урҭ ҳҵеицәа хазынақәа лассы-лассы рыҩныҵаҟа иаҳԥылоит зҭагылазаашьа мариам. Дара рацәак иаҳмырбаӡакәа, дара рхала инаргоит изцо ахьанҭара. Аха аиҿкаара Кьараз иабзоураны ҳара еилаҳкааит Агәмаа Тамаз иҭаацәара изҭагылаз аҭагылазаашьа шыцәгьаз. Хымԥада, ҳара аганаҿ ҳзымгылеит. Аилахәыра Аҟәафон ҟәрышьла ацхыраара рынаҭеит Агәмаа иҭаацәара. Дара руаҭахқәа иагыз ирҽеин, насгьы иаҭахыз абзазаратә маҭәахәқәа аахәон. Ари ауада ишеилкаахаз ала икрыфарҭоуп, иаразнак адырра уадаҩзаргьы, ишырҳәо еиԥш, аҩны иагуп аԥҳәыс лнапы. Уаанӡа ара иааиуамызт аӡәгьы, уажә акәзар, асаан ӡәӡәарҭа амоуп, ирзыҟаҵоуп аҽыкәабарҭа. Ҭамаз ихала рхәы ҟаиҵоит, еилиргоит, дыӡәӡәоит. Убри аҟнытә ирзааргаз амаҭәаӡәӡәага машьына ацхыраагӡа дууп ари аҭаацәара рзы. Срыгәаҟыҵәҟьоит, срыгәаҟ, убри аӡәӡәара, ахәыҷқәа рымаҭәақәа аӡәӡәара сыгахьан, ҳаӡыхьшәашәа ани ари, урҭ рыбзоурала абас ацхыраара сзыругашьеит, Анцәа иныҳәа, аумацара сзыруеит. Ари аҭаацәара рыԥсҭазаара шыхьанҭоугьы ахәыҷқәа ирызҳауеит аламыси апатуи злоу уааны. Аҷкәынцәа ныҟәоит еиуеиԥшым аспорт секциақәа рахь, ргәы азцоит асахьаҭыхрагьы. Ҭамаз Агәмаа изакәзар, ихәыҷқәа аҵара дырҵаны ршьапы рықәыргылара еиҳау акагьы ыҟаӡам. Сима Аргәын, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.